Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэрэни көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэрибитигэр кэллэ биһиэхэ Отчизна диэн устудьуоннар общественнай түмсүүлэрин салайааччыта Юрий Иванов. Юра, үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Отто көрөөччүлэрбитигэр бастаан билиһиннэрэн ааһыахха, хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний, онуттан хаһыс курска ханнык үөрэх кыһатыгар үөрэнэ сылдьаҕын? Бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына мин бэйэм Нүр буолуоһун Чукаар нэһилиэгин төрүттээхпин. Онтон бу үөрэнэ сылдьар туохпар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үһүс кууруһун устудьуона буолабын. Туох идэтигэр? Идэбинэн үөрэхпин бүтэрдэхпинэ бу саха тылын уонна литературатын, ону таһынан омук тылын, английскай тылын учуутала буолуохтаахпын. Ээ, биһиэхэ кэллэххинэ быыппат диэххэ. Дьэ оттон Юраны кытта билистибит уонна оттон бу Отчизна диэн студеннар түмсүүлэрин салайааччыта буолаҕын. Дьэ бу манна хаһан кэлбиккиний уонна ким ыҥырбытай уонна оттон билигин салайааччы хаһан буолбуккунуй? Мин бэйэм бу Отчизна диэн хамсааһыны УСР, Управление студенческим развитием диэн СУФУга тэрилтэ бар. Ол тэрилтэ үлэһитэ ведущий специалист Мастахов Санда Сергеевич диэн үлэһит биһигини кытта Ржев районугар Кокошкина диэн дэриэбинэҕэ раскопкалы барыппыт хайын. Ол раскопка үлэ маннык көрдүүр тахпытына маннык СУФУга маннык хамсааһын бар, онно иин бу халаяччы курдук көрөбүн диэн этэн харахпын оттаан мии маннык дуоһунаска киллэрэн турар хүрбэкки хүрбэбис сыллаахха күһүнүгэр. Ээ диэ. Хин да уочча болбут эбит ти. Отто бу отчизна түмсүү иһинэн дьэ киэҥ хабааннаах үлэ бөҕө ыытар эбиккит. Оннуттан ханныктары бэлиэтээн этиэҥ этэй? Бу отчизна диэн хамсааһын бэйэтэ 2013 сылтан төрүттэммит. Эрдэ гражданско-патриотический клуб диэн этэ. Ол кэнниттэн бу сыллар устан бүтэһигэр некоммерческая организация буолбут. Ол иһин Центр гражданско-патриотического воспитания диэн буолбута. Киин үлэлэрбит диэн бу уруккулары эттэхпинэ, кинилэр бу солдат Туймаада диэн мемориал баар дии 202-га. Ол онно кинилэр ити архыыптары үөрэтэн, ылы-ыллаан оҥорбут үлэлэрэ буолар ити, сүрүн үлэлэрэ. Бу билигин мин бу Хүрбөйү сылтан халайан олорорбуттан биһи улахан үлэлэрбит диэн бэйэбит оҕолорбутун раскопкаларга ыытабыт ити дьонну көрдөһүҥҥэ солдаттары Россия куораттарыгар барабыт. Россия куораттарыгар барабыт, форумнарга кыттабыт. Бу үөрэхпит университет үрдүнэн патриотическай хамсааһын хайыннарабыт, мероприятиелары ыыталыыбыт. Ону таһынан биһи бэйэбит бу Хүрбөй сылтан үлэлэрбитин эттэхпинэ, бу мин бэйэм былырыын Хүрбөтүө тыллаахха Кыайыы күнүн Москва Кыһыл болуоссакка көрсүбүтүм. Ээ. Саха сириттэн биир киһи талбыттара сүүс бастыҥ волонтердартан. Ээ диэ. Ону бу үөрэхпэр эмиэ махтанабын. Ити курдук киирэммин, инник улахан тэрээһиннээх хамсааһыҥҥа киирбиппиттэн. Үйэ олох өйдөнүнэн хаалар булаайа. Аамай өйдүүттүгүн буолан хаалар була. Дьахадаа битийде. Кыайыы парада. Кыайыы парада. Оо, урут телевизорга эрэ көрөр буоллахпына билигин илэ хараххынан көрөн олох атын буолар. Олох аҥардас куоластара, аҥардас эти диктора кимнээхпит улуу дьоннорбут президеммит, генералбыт иин бары бааллар олох улахан таһымын көрдөрөр этэ олох. Парад тоттон халлааттар тэбис-тэҥнэр хамсаныылара, хаамаллара хайда эрэ киһиэхэ туох үөскүрдэ, киэн туттуу үөскүрдэ. Бу да, бу бу бу. Киһи олох олох маны оргуйан таххар маны көрөн тураҥҥын. Маннык дойдуга олорор эрэппин диэҥин олох төбөҕөр оккор инник. Ол аата маннык парад тэрийэр хайаан да наада бит диэн да. Парад тэрийэр олох наада. Тойерха бастатан туран эмиэ бу норуоппут бэйэбит Россиябыт хас да норуоттаах дии. Ол биһи хос эһээлэрбит бары сэриигэ кыттаннар дойдубутун көмүскээн тураннар иһин биир ити биһиэхэ эмиэ сыһыаннаах туох буолар улахан. Ону көрөммүт биһиги өбүгэлэрбитигэр чиэс биэрэбит диэххэ наада. Сыл аайы парад оҥороммут ити туспа дойдуларга даҕаны бэйэбит күүспүтүн көрдөрөбүт. Ити курдук диэххэ баара. Оттон раскопка диэн этин аһардын дибит да. Ну хайдах дьэ көрдүүрүллэр эбити саллааттарын оҕолор хайдах көрдүүбүтүй. Анал туох ба этэрээт бар буоллаҕа дии. Онно эһиги күүс көмө курдук сылдьаҕыт. Бу ити туох туох этэй? Ити раскопка биһигини ким илдьэр? Бу Хахабыт сирин постоянный представительство бар Москваҕа. Кини курируйдаан Дальний Восток, Ржев, вахта памяти диэн тэрийэр. Ол Дальний Восток туох баар үөрэхтэрин хомуйталаан, бу биһиги курдук маны харахтара умайа дьар студеннары маннык Ржев районугар Кокошкина диэн дэриэбинэҕэ Федор Матвеевич Окуловков чулуу геройбут аатынан военно-спортивный лааҕыр баазата бар. Ол онно тиийэбит. Онно волонтерская рота диэн Россия хамсааһына баар. Ол олору кытта биһиги биир сомоҕо буоламмыт, ол хаҕынааҕы буолбут Ржевская мясорубка сэриилэри буолбут сирдэригэр тиийэммит хаһабыт, ону маны көрдүүбүт. Тугу-тугу булбуккутуй? Би хүрүн хүрүн ылбыт хуллу таллааттар хураҕы хүппүт солдаттар ааттарын хостуһатыр хыллах буппа дии. Ол иһин бу аан бастаан икки сылбын баран кэллим былырыын. Бастакы сылбар туох баар хаастан күһүҥҥэ дылы сменалар эме атыттар кэлэллэр этэ. Ону кытта холбоон 16 халлааты хостообуттара. Ону хомойуох иһин хорохтор халдааттар билбитин курдук суеверие диэн баар. Ол оннугу тутуһаллар эбит улахан аҥаарда. Медальон буллубут даҕаны, ол медальоҥҥа кураанах буолар, ити курдук уонна тоорботтор этэ. Маны тордохпуна кыргыһы хонууттан төҥнүбэппин диэн суевериялаахтар этэ урут. Ээ, ол иһин аттарын иһин хоруйбаттар диэн. Хоруйбаттар диэн эбит. Ата бу былырыҥҥы үлэбититтэн түмүктэн эттэхпинэ, түөрт халдаат ылбыппыт бэбит. Онно биир халдаакка медальоннаах этэ. Ону медальон булуннааны аһан киирэн барбаккын. Буллахпына булбут боргунан маннык кум-хам тутаан ол медальоҥҥун халгыны кытта хибээстээн ол медальоммут алдьамматын диэн иһигэр баара кумаахыта алдьамматын диэн. Аны кэн экспертизалыыллар. Ону хата медальон буллубут дии үөрдүбүт. Ону экспертиза ыыппыттара хомойуох иһин халдааппыт. Медальон диэҥҥэ хурук баар дии. Хантан хааннааҕа кимтэн кииннээҕиҥин. Ол онон эрийиэхтээххин толорон баран. Ону ол халдаат хомойуох иһин ону бүк туппут этэ. Ол иһин аҕыйах бырыһыана хаалбыт этэ диэн. Ээ, аата биллибэккэ хаалла. Аата биллибэккэ хаалбыта, хомойуох. Оттон куораты ордон хаалбатах, туох даҕаны ордубатах да. Туоҕа аҕыйах эрэ бырыһыана хаалбыт этэ. Чордон хосту бырыһыана. Онно кыайан киһи хайа була. Эргэрэн хайа ыллан хаалар була. Онну курдук ахан сыа харайбыт болон. Күл күл курдук буолалар. Онну курдук буолалар. Аны арыйдахпытына эмиэ аҕыйах эрэ бириэмэлээххин хүрбэччэйин курдук мүнүүтэ үөрэтэллэригэр. Ол иһин түргэн түргэнник сып-сап оҥоруохха наада. Ээ, барытын туорун пытчах чымпыттаах браво Оннук буолар. Хим бир оҕуон ылыбы хиран ыырыппыт. Ол иннинэ хадьаачыын инник хаһыыларга эбэтэр бу бастакы бараһадьыбытын бу инник. Инни хыллаах уруктаах көрдөһүҥҥэ иллэрэ албастыкын бараһадьыным. Оны дьи хөбүлээммин хахабыт солдаттарын ол ол ана хуллубут эмиэ хэбискуй солдаттарын эмиэ костурга улахан чиэс буолар диэным. Урукку Суворов этэринэн бүтэһик халлаат көмүллэлигин хэрии бүппэт ниэтэн турардаах. Итини кытта мин хөбүлэһэбин. Ээ диэ. Бэйэн улуспалыы иликкин. Бэйэм улуспалыы иликпин. Оскуолам бүтэрэн баран бу ыраас үөрэххэ киирбитим. Үөрэхпин бүтэрэн баран улуспалыы барыахтаахпын. Ээ диэ олох барарга туруна сылдьаан да. Баран аха. Онуттан холобур эн бу кулуупка бэйэн кэлбитин дуу холобур бу патриотическай кулуупка киириэхтээхпин дуу диэн эрдэттэн санаа баар этэ дуу эбэтэр ким эрэ эйигин бу патриотическай иитиигэ угуйбута дуу ону ким эйигин халайан биэрбитэ маннык уол оҕо бэйэтэ патриот буолуохтаах диэн. Наачы хоруйетте ыйытык эттиит. Бу мин оскуола дьаммын Ньурба техническэй лицейгэр военно-политический клуб «Искра» диэн барда. Ол онно дьаммын эмиэ бэйэбин аптамаат ыһаан, патрон хомуйаан, хим биир маннык патриот ханааны иҥэринэ сылдьыбытым бэйэбэр. Олорон бу студенник кэлэн бараммын то ковид буола сылдьыбыта дии. Билэрбитин курдук үөрэхпин бүтэрэр маҕана олох ковид улахан үгүрүйэн турар кэмэ этэ. Ол онно ол иһин сорох үлэ организация үлэлэрэ тохтоон турар кэмэ этэ. Ол иһин ити баарын этэрдэн этэн аһардыбытым курдук Мастахов Санда Сергеевич диэн усыыр ведущий специалиһа миигин маннык хамсааһын баар, миигин халайааччы курдук көрөбүн диэн этэн туран харахпын умаппыта диэххэ наада. Бу бэйэм доҕотторбун, кэпсэтэр доҕотторбун, устудьуон этэн билсибит уолаттарбын ыламмын маннык хамсааны тэрийиэххэ диэммин хомуйан ылбытым. Улаата Чукарга бар патриотическай клуб айыха олук урдаҕа ди бастаанна олук биэрэр буоллаҕа дии. Акылааты уурбут ол аһаа Ньурбатааҕы техническэй лицей. Акылааты уурар. Буолар. Онон дойдугун таптыахтааххын, дойдугар бэриниилээх буолуохтааххын диэн ол бастаан онтон кэллэҕэ дии. Бастаан диэн туох олох оҕордахпыттан киллэрбиттэрэ дьоннорум. Учууталларым, Кыппыгыра Валерий Николаевич учууталым олох кинини көрөммүн хараам умайар этэ. Макет иммэ оҥотторор этэ. Танкалары, сөмөлүөттэрин. Ол кини кэпсээннэрин истэммин эмиэ ити курдук маннык аа-дьуо хомулламмын бу билигин студент хамсаанын халайан олоробун. Ото билигин холобур эн санааҕар патриот билиҥҥи үйэ патриота диэн хайдах диэханый, хайдах буолуохтааҕый, тугу гыныахтааҕый, тугунан дьарыктаныахтааҕый? Билиҥҥи үйэ патриота диэн. Атын бир хас биирдии киһиэхэ билиҥҥи да үйэ буоллун, урукку да үйэ буоллун, патриот анаата оҕордааттан киириэхтээх диэным. Төрөппүттэриттэн, онтон уһуйааныттан, оскуолаттан маннык улаатан иһиэхтээх. Ону патриот диэн мин анаабар дойдутун эрэ таптыыр киһи буолбатах. Холобура, патриот диэн эһээҕин, эбээҕин, улааппыт тиргэҥҥин, дэриэбинэҕин, дьоҥҥун, норуоккун таптыыргыттан хааланыахтаах дии саныыбын патриот диэн. Отоннук өйгө санааҕа киһи тутатына кэлбэт буолай. Тутатына эмискэччи оннук төрөөн кэлбэт киһи. Киһи оннук улаатан, иҥэринэн иһэн инник буолаллар. Бир хака норуота патриоттар, хакабыт дэнэллэр, хака былааҕын өрө тута сылдьабыт диэн бу эдэр ыччакка мин билигин үөрэнэ сылдьаммын көрдөхпүнэ оҕолор бары бу үтүө күнүнэн инниэн дорооболоһоллор. Ол эмиэ маннык көрөммүн үөрэбин. Эмиэ патриот санаам эмиэ дэлби улаатан таххар хахам хаана. Төрөөбүт тыл, да? Төрөөбүт тыл буот ол улахан оруолу оонньуур ол. Онон патриот механикпар тугу эрэ хим биир хамсаныахтаах имсэниэхтээх буолай. Хамсаныахтаах. Дойдутун туһугар. Холобур эн бу үлэли общественный үлэҕэ сыстыахтаах да? Холобур, холобур патриотическай кулууп эрэ буолбакка холобур дойдутун туох эрэ сиригэр-уотугар дойдутун түмсүүтүгэр сылдьан тугу эрэ тэҥҥэ сылдьан оҕолору кытта тэҥҥэ сылдьан туох эрэ тэрээһиҥҥэ кыттан иһиммэт да ол иһин биир патриотическай санааны иитэр буолаҕын. Аһаа бу хаамай эппит иннэ билэһэбин мин. Аны бу биһиги холобура эмиэ хамсааһыммытынан анал байыаннай операция буола туран эбээстээн эмиэ маскировочнай сеткалары байталыыбыт, блиндажный чүмэчигэ маны туох парафин уллараммыт, оргутаммыт, уллараммыт, банкаларга кутаттаан маны кортуон кырыйаммыт чүмэчи бэлэмниибит. Хаһыаҕытый бу түмсүүгүтүгэр? Хомойуох иһин 15-пит, аҕыйахпыт. Ол эрэн 15 киһим бары үс бырыһан үлэлииллэр 15 киһим. Ким даҕаны мин бүгүн кэлбэппин, инниэн баран һылтах булан ыппаттар. Аҕыйахпыт туолар бары үлэлиибит. Сэлээннэһи уох диye. Сэлээннэһи уох. Эн кэлэҕин бүттэ диye күлдүк да. Бэдэрэ кэлэ тураллар үчүгэй баайтык. Ханнык-ханнык улуустартан баалларый? Уну үөрэхтэрэ тус-туһунан да? О, хаам үчүгэй диэн улуустар, элбэх улуустар бааллар. Оны үөрэхпит эмиэ тус-туспатак, хөрүннэн хотугулуу-илиҥҥили норуоттар тылларын уонна култуураларын үөрэтэр университет, үнүстүтүүт устудьуоннара буолаллар хөрүннэн. Ону таһынан биһиэхэ Хунтаардар бааллар, Ньурбалар бааллар, Бүлүүлэр бааллар, Кэбээйилэр, Верхояннар, Абыйдар иһин. Ол миигин олох үөрдэр. Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас иһин. Аҕыйах да буоллар, иһин элбэҕи муһаатаабыт курдукпут улуустартан. Оннук бэйэбитин кытта аны билсэммит, көрсөммүт, эйдэмнээхтик илдьибит. Хада билсибиккитий? Чээн эттэхпинэ биһигини волейбол холбообута. Спорт. Волейболисткин диэ? Волейболунан дьарыктанабын. Дьарыктана барааччыбыт. Ол ону дьаммыт билсэн көрсөн табаарыстаһан, маннык туохпар хамсааһыммар ыҥырталааммын, сөбүлээннэр үлэлэһэ дьалларбын. Онно чобай туохтары тэрээһиннэри ыытар эбиккит холобур бу Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар анаан ким диэн этэй? Аҕыс оҕуһун үтүө дьыала диэн да. Аха, ити бу СУФУ үлэһиттэрин, бэтэрээннэрин сэбиэттэрин кытта үлэлэһэ дьабыт. Кинилэргэ хайаапка киирэр ветераннарбытыттан, онно бу биһи оҕуһун үтүө дьыала диэн ити кырдьык кыайыы оҕуһун сылынан ибээстээн тэриллибит акция буолар. Ити акция биһиги биэс үлэни оҥордубут бу билиҥҥи бүгүҥҥэ дылы. Муҥутаан эттэххэ, иллэрээ эрэ күн бэһис тохпутугар дьыппыт. Бу үөрэхпититтэн анаан өрөбүл күннэргэ баран үлэлиибит. Ээ, тугун аатый? Көмөлөтөн дьиэ-уот көмөтүгэр сылдьар. Дьиэ-уот көмөтүгэр аха. Хыл устата оҥоробут ити акцияны. Ол иһин бу хаас кэмигэр хөрүннээн тахха хаар үлэтэ буолар. Бу университет преподавателлэрэ баран көмөлөөхтө. Хөрүннээн оннук, ол эрэн биир аҕа хастаах ветераннарга баралары көмөлөөбүт. Ээ, сөп сөп. Туох хайапка киирэр, ол куорат олохтоохторуттан ол киирбиттэрин көрөммүт, үөрэтэммит, манна барыахха наада диэммит бара турабыт, ыла турабыт. Аны блокадный хлеб диэн баар эбит акция. Ити туһунан эмиэ сырдатан ааһыаххара. Тохсунньу бэттис күнэ ити блокада босхоломмут күнэ болар Ленинград куорат. Ол онно небэстээн биһиги атын Россия үрдүнэн барытын ыытыллар акция диэххэ наада ити. Биһигини бэйэбитигэр иҥэринэммит бу үөрэхпит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар ол хаанааҕы блокадный килиэп рецептуратынан онно олох 125 грамм маннык кырбыгыт быыбыт устудьуоннарга түҥэппиппит аха. Кимнээхэ? Устудьуоннарга. Маннык аһаан олорбуттара диэн. Маннык аһаан олорбуттара умнуман диэммин. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн буолаа дии. Оннука. Онуттан ити туохтарга терактору утары эмиэ акциялары ыытар эбиккит Аха. Ити туох этэй? Бу муус устар хүрбэ кулун тутар хүрбэкки күнүгэр туох Крокус Сити холга хомойуох иһин хүрбөтү тыллаха теракт буолбута дии. Айдаанна улахан теракт. Ол хыл буолбутунан хибээстээммит бу бэйэбит Хахабыт ирин норуотун, Хахабыт ирин олохтоохторугар торговый центрын ханжаммыт туох түҥэтэлээппит алгоритм холобура бу дьиэ иһигэр буолбут буоллаҕына хайдикка бараргын туугуныахтааххын диэн уонна ол листовка биир өттүтүгэр уулуссаҕа дьон туох теракт буоллаҕын хайыахтааххын диэн баар ол листовканы бэлэм буолуохтаах буолахтар бэлэм буолуохтаахтар то киһи олоҕунтон эмиэ тутулуктаах буоллаҕа холобур айманан хаалаҕын уолуйан хаалаҕын вот оннук этэргэ дылы ыйынньыктаах ыйдарар туохтаах сылдьар буолаххына ытта кумаахылаах сылдьар буолаххына ордук бэлэм оҕус буолаҕын бэлэм инник салаах түгэҥҥэ кырдьык эти листовканы биһиги хайыр да киһи билэр да киһи билэрин умнуон сөп буолаа а оннук по киһи онно айманар бу эмискэччи оны аһаатыалан кинен бардаан иҥин соһуйар соһуйар онно ити листовкалары биһиги Донецкая Народная Республика МВД-тын кытта молодежь Донецкой Народной Республики диэн хамсааһыннар бааллар. Олор оҥорбуттара. Ол хата бу раскопкалыы дьоммун ол Донецкайтан табаарыстаммыппыт. Ол уолбутун кытта кэпсэтэммит. Хата бу маны биһи эмиэ куораппар мин хахым ириир маны ыытыахпын баарымын диэммин ыйытаммын. Ол туохтарын листовкаларын ыламмын маны хахабыт ириир түҥэппитим куоракка. Ээ, сөп сөп. Ну бары биир киһи тугурдук тахсаҥҥыт листовка түҥэттээххитти. Аха, листовка түҥэппиппит. Оны өссө ханнык акциялары ыытаҕытый? Кыайыы кыайыы күнү этэбэстээх акциялар бааллар. Свеча памяти, Бессмертный полк, эти курдук День Победы ыытабыт. Онуттан холобур эн ыччат ортоту сылдьар киһи көрө билэ истэ сылдьар буоллаҕын. Хайдах бу ыччат билиҥҥи ыччат патриотка патриот дии саныыгын дуу эбэтэр хайдах дуу? Арый өссө туора тиийбэт дии саныыгын дуу? Бу билиҥҥи ыччат патриот санаата иһин бир хахабыт ириэ бар диэн мин ыччаттарга. Бу мин астыы бэйэбиттэн аҕа ыччаттарга бу хахабыт ирин диэн патриоттар олох элбэхтэр диэн мин. Оны кэтии көрүү көрөһөр тахпына ити курдук буолар мия. Ону ону туохха көрөҕүнүй холобур? Холобура бу еще баа хамсаан бар эме жиома диэн. Итилери көрөбүн. Олор эмиэ олох хаха битирэ диэн ону хаһытыыр устудьуоннар олох киһи хараҕын уматаллар эмиэ. Ол зиоматтан эмиэ таҕарсардаахпын, олору көрө-көрөбүн. Ити курдук улуустарга бара-бара профориентация ыыталлар. Былаахтарын олох өрө тута ыччаттар буолаллар ити. Ханна да тиийдэллэр оччоҕо хаҕаларын атын үгэһэ дьаллар да. Бо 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 ити холор киин куораттарга бара-бара хахабын дэнэн дьоннор ити бааллар. Онно ханна ханнык тэрээһиннэр ыыталларый зиомалар? Зиомалар тобо эмиэ эмиэ устудьуоҥҥа хөгүрүйэн оҥороллор бастаан. Эмиэ туох улахан мероприятиелар оҥортуллар, һин биир патриот мероприятиеларын эмиэ оҥортууллар. Ити республиканскай хамсааһын буоларын быһыытынан эмиэ олох таһымнар үрдүк, мероприятиелар эмиэ олох үрдүк. Онон сорохтор били бутуйаллар дии патриотизмы уонна национализм диэн баар дии. Холору биһи халарбыт диэн эн дойдуга тапталгын көрдөрөргүн сорох дьон өйдөөбөт националистскай оҕус диэн ханыыллар. Онон хайдах киһи араарыахтааҕый ону? Ман тэҥнээн биэрэн дьэ. Тэҥнээн биэрэн. Холору хахабын хахабын диир киһини националист дииллэр да чоонучалар. Ол курдук түгэн буолар буоллаҕына, холобура иһин биир ол нууччаларга биһиги тириэрдиэхтээхпит. Бу бүтүн модун Россия үрдүнэн нууччалар эрэ олорботтор диэммит элбэх норуоттар бааллар. Холобура дагестанецтарбыт, чеченнар, ингушетиялар, буряттарбыт, тувааларбыт. Олор бары иһин биир, биир дойдуга олоробут Россияҕа. Ону эмиэ ыйныктыыр дьоннорго ону киллэриэхтээхпит. Ити холобура норуоттар доҕордоһуулар мин Хулуспалаабыт уолаттартан ордук истэбин. Хулуспалаабыт уолаттар убайдар мин кэпсииллэр бу о бу Бурятияттан табаарыстаныы Монгушин диэн тывааттан иин ити курдук кэпсээннэр онно армияҕа киһи хулуспалыыр дьон ити курдук норуоттар холбоһолорун онно көрөллөр эбит. Оччоҕуна патриот уонна националист диэн туох уларытаахтай Патриот уонна националист. Национализм диэн олох куһаҕан бо. Ол норуоттара баа көрөҕүн мөһүрүн. Оттон патриот диэн дойдугун таптааһыныҥ, наоборот, биир өттүтэ болор. Онон инникитин бу холобур буккуйуу инникин тахсар түгэнигэр тугу этиэххэ сөбүй холобур билиҥҥи ыччакка бу телевизор нөҥүө диэн буолар буолаа дии экран экран нөҥүө хахалар маннык диэтэхтэринэ гинна то маннык туох диэххэ сөбүй патриот буоларга киһи тугу гыныахтааҕый диэбит курдук ыччат Ото хоть патриот буоларгар киһи аан бастаан биир туоҕуттан баарын этэн аһардыбытым курдук эмиэ дойдутуттан таххар диэ. Ол иһин биир бастаан дойдутун таптыахтаах. Маннык республикатын буоллун, республиканы таһыттан бардахха норуоккун аһаха иһэрин тардыахтааххын. Онон национализмы кытта көрсүөхтэрэ дьэ холобура. Оны кыараас харахтаах диэн хин этээччилэр бааллар бу арҕаа өттүгэр. Ол оннук түгэҥҥэ түбэһэр буоллаххына эн биир хахаҕын өрө тутуохтааххын бээҕин. Ол тоҕор индиктиэтэ дии дии өһүргэнэн хайаан туора барыһыахтааххын биир бэҕэн көрдөрөҕүн маннык бүтүн Россиябытыгар элбэх норуот олороллор инди дии маннык утары барыахтааххын. Охсуһа барбакка хайабакка бытта киһи быһыытынан үчүгэйдик эбэтэр быһааран биэрэн бытта мин эмиэ Россия олоробун мин эмиэ эн курдук омукпун бытта оннук буолар киһи икки атахтаахпыт иккилиилээхпит диэн Мин биир киһибин, биир хокуонун олоробут, биир дойдуга олоробут. Оннук курдук. Онон тэҥмит диэн булаабыт да. Тэҥмит билигин оттон дьон барыта тэҥ буолуохтаах, онуттан киһи киһи буолуохтаах булаан бастыбыт дьонобут. Онуттан бу бэйэҕит түмсүүгүтүгэр өссө тугу хирдэтэн көрөҕүтүй, онуттан инники өссө туох былааннар бааллар? Тугу ирдэтэн көрдөхпүтүнэ, бу эмиэ биһиги куорат иһин көрбөккө бу бүтүн Россия хамсааннарын эмиэ кэтээн көрөбүт. Холобур, Ставрополь куоракка тугу гыналларый, Донецкайга тугу гыналларый диэммит көрөммүт. Олортон туохтарын туохтарын дииллэр этэй? Опыт. Опыттарын көрөммүт, ыламмыт, бэйэбит туохпут маннык киллэрэн иһэбит. Ону хүрүм былааннарбыт диэн бу биһи эмиэ биир активист кыыспыт бу Москваҕа эмиэ Кыһыл болуоссакка волонтердуу барар чиэскэ тигистэ. Ээ, Махтал биһи организациябыт оҕото. Эмиэ ону киэн туттан үөрэн сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Саха сириттэн икки оҕону талбыттар. Онно хайдах ити талалларый? Эһиги заявка ыытабыттар, да? Волонтеры Победы диэн улахан хамсааһын бар. Мөлүйүөн ахсааннаах волонтердаах. Ол онно күрэх ыыталлар. Бу тохсунньуттан хаалаабыттара. Онно биһиги отбор ааһабыт. Бастакы этаба диэн видео. Ол видео устабыт. Ол видео икки хорук эппиэттиэхтээхтэр. Мин бу историческай память харыстааһын туһугар тугу гыммыппыный диэн иккис хоруйа вопроһа мин тоҕо именно мин бу тэрээһин кыайыылааҕа буолуохтаахпыный диэн. Ол онно эппиэттэтэммит, оҕолорбутун видео устаммыт. Икки оҕобун кытыннаран көрбүтүм. Онно хата биир оҕом хапсан, ити чиэскэ тиксэн турарда. Ээ, оттон хакайартан элбэх туохтар ыыталлар буолла да, түмсүүлэр? Хайапка я. На хайапка. Хагыртан эрэ буолбакка олох мөлүйүөн ахсааннаах волонтердар эмиэ бары ыыталлар буолу. Ото аҥардас саҕа сиртэн өссө бааллара буолла. Бааллар буолла. Оччоло регионтан биир киинэни талаллар дуу, хаста киһи талыллан өптө. Былырыын биир быһылаах этэ. Былырыын испиэһэ көрдөхпүнэ хакарыттан мин этим. Ону быйыл көрдөхпүнэ хакарыттан икки киһи бар. Ээ диэ. Тоҕо быйыл оҕуон ыла. Ол иһин иккили киһини ылбыттар быһылаах. 200 киһини хомуйбуттар. Ээ диэ. Онуттан бэйэн бу билиҥҥи үүнэн эрэр, хайдан эрэр бу эн курдук сыдьанны сылдьар ыччакка биир туох диэн туһаайыҥ этэй бэйэҥ баҕа санааҥ диэбит курдук. Баҕа санаам. Устудьуоннарга мин тугу баҕарыам этэ. Холоро бу биир абитуриеннар им буоллуннар, билигин үөрэнэр душоннар. Дьиэҕитигэр таах олоруман. Маннык дьону кытта билсэн-көрсөн, үөрэн-көтөн, үлэлээн, хамсаан иһин диэхпин баҕарабын. Холоро иҥин араас хамсааһыннарга киирэн, дьону кытта Тугунан эмэ дьарыктанан. Тугунан эмэ дьарыктанан, бу-бу-бу, мини баҕарабын мин. Тоҕо диэтэххэ оннук киһи сайдар, хамсанар киһи оннук дэлби улаатан иһэр диэхпин баҕарабын. Телефону, компьютер манаан олорбокко диэ. Оннук курдук аа. Сөп. Юрий Ивановкаттан махтаныаххайыҥ. Бэйэҥ ааскар оттон эдэр киһиэхэ киэҥ толкуйдаах эбиккин, онуттан тугу баҕараргын, туох сыал соруктааххын бэйэҥ билэр эбиккин. Оттон билиҥҥи ыччат оннук буоллаҕына оттон өлөн охтон биэрбэт буолаайбыт да ханнык баар түгэҥҥэ. То олох диэн оллурдаах, очурдаах, боллурдаах буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, салгыы оттон үөрэххин бүтэрэн, эппитин курдук армия кэкэтиэр сулууспалаан, үтүө киһи буолан таҕыс диэммин баҕанаам тиэрдэ. Махтал. Күндү көрөөччүлэргэ этэбит, аныгыскы биригэ көрсүөххэ диэри.